Na naũthokya tũmanyĩthye nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 7. Nĩtawa Betty wa Mwania. Twĩambĩlĩlya maũvoo maitũ nĩ kana mũnini wa ngavana wa kaũnti ya Masakũ Francis Mwangangi nĩwasya kana ve na vata wa serikali na atongoi va nthĩ ya Kenya kũlũlũmĩĩlya na kũtwaĩĩsya na mbee maũndũ onthe ala mũtũtia mũtongoi wa kyama kya ODM Raila Odinga ũnokitĩte, ĩvo ũthasyo wa ene nthĩ wa kwĩyelesya na kwĩthĩwa kwa serikali sya mũtiũko. Ĩngĩ, Mwangangi nĩwasya kana mũtũtia Raila Odinga aendeea na kũlilikana kumana na kĩthito kyake kya kũkitĩa maũndũ maingĩ ala ene nthĩ ma nthĩ ya Kenya methĩĩtwe maitanĩa, na mũno vala ĩngĩ wosa ĩvuso yĩu na kũkosoa vanene amwe ma atetei ala mekwoneka maitũmĩa ndeto mbai na ngavano sya kũthothea ivathũkany'o. Nĩngwĩw'a twĩ vala veanĩu na tũyĩka ũla ũndũ ũla ũkwĩkwa nĩ ndunia ĩla ĩngĩ yonthe. Kwoou kwa nĩngwona event kũvĩndũa siasa sya nthĩ ĩno ya Kenya. And twĩasye kana ta Wiper Patriotic Front na United Opposition under leadership ya Kalonzo Musyoka, nasisya na kwĩanana na kĩla nĩw'ie ũndũ tũvikie kũũ ĩyoo, nĩngwona kana ũtongoi wa nthĩ nĩwendete kũka kũla kwĩ Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka. Na nĩngwenda kwasya Mheshimiwa Raila Odinga ndaaĩsa ĩmbw'e mchawi, ndaaĩmbw'e mganga. Raila Odinga, the fact that nũtũtiie, anatũtongoesye ta Azimio kwĩka maandamano. Ti sawa mũno, ti sawa kwa kũtw'ĩka kana nĩkwĩmbw'a ũendie atĩ andũ ala manailĩlaa masilia mũtwe nĩmaminie ũndĩlĩ wamo. Isu ĩ sentiments nthũku, na ala mena mesilya asu maeka ũtanĩa kĩkw'ũ kya Raila Odinga. Nĩtũũlilikana Raila Odinga ta wokitĩie serikali sya mĩtiũko, nũndũ waisya nthĩ syonthe ndunianĩ ila syaendeea syĩmbwa, iyĩmbwa na serikali ii sya mĩtiũko, lakini nĩ serikali syĩnengetwe mbesa na serikali syĩna ũtongoi mũseo. Kwoou Raila syĩndũ isu nĩ syĩndũ imwe ũnokitĩa na katiba keũ ka nthĩ yaitũ na syĩndũ ingĩ mbingĩ. Kwoou syĩndũ isu nĩsyaĩlĩte kũendeea in my view. Mbee, tũnenge human rights ndaĩa. Kya kelĩ, to make sure katiba kala twĩ nako tũinaendeea ũkekany'a naĩ. Nĩtwa stick to that constitution. Nĩ tũũngamye kũaa andũ maitũ. Mbwe nĩ serikali na kĩvĩlanĩ. Solution ya andũ ma Kenya mavĩtya, twamatwae kotinĩ. Kũmakwata na angĩ kũaa, ĩsu tiyo solution. Kwoou syĩndũ isu Raila ũnokitĩaa mũno, na tũendeea mũno kũsyũkitĩa. Ala me believe na ideals ila sya ũtongoi mũseo Raila Odinga ũnembwa aienda. Minista mũveani wa kĩsomo Julius Ogamba nũmbũlaa syĩko 19 sya ũng'ei wa mũtiani wa KCSE ũla ũendee nĩkũsĩĩtwe isionĩ sya Nyanza, Rift Valley vamwe na isio sya Eastern Kenya kũvikĩa matukũ 6. Syĩko ii nĩ vamwe na kũtũmĩa syĩndũ sya electronic, ũtũmĩi wa syĩndũ ite mbĩtĩkĩlye mũtianinĩ, mũtiani kumĩlw'a tene na andũ mate amanyĩw'a, kwĩtw'ĩkĩthya amanyĩw'a na kwĩkalĩla mũtiani ũsu, vala waweta kana ũkunĩkĩli nĩũendeeye. Na ta nzĩa ĩmwe ya kũsiĩĩa syĩko ii, mũvĩa wa kĩsomo nĩwoosie matambya ma mĩtũkĩ mevo kũvĩndũa aũngamĩi ma mũtiani kana invigilators, supervisors na alimũ anene. Aneenea kaũntĩnĩ ya Masakũ kavindanĩ ka kũvingũa kondeina ya mũtiani ũũ wa KCSE nĩwaelesya kana andũ 22 nĩmekĩtwe mbĩnĩ na maendee kũkũlw'a makũlyo nĩ mũvĩa wa ĩsalũ kũu masukulu atatũ maikwata ũkany'o kuma kũla kwĩ nzama ya mũtiani ya KNEC mayĩkwatw'a kũsũngĩa makũlyo wa kwambĩlĩlya. 15 isolated cases of suspected malpractice have been formally recorded across Nyanza, Rift Valley, and Eastern regions that have been reported to me as at the 6th of November 2025. These incidents primarily involve the misuse of electronic devices, unauthorized materials, early exposure, and impersonation. In every instance, decisive action has been taken, which include replacement of center managers, supervisors and invigilators, arrest and prosecution of over 22 individuals by the Directorate of Criminal Investigations, seizure of mobile phones and photocopied materials, and deployment of KNEC officers for direct oversight. Three centers have received formal KNEC warning letters requiring compliance reports by Monday, 12th of November 2025. The government maintains a policy of zero tolerance to malpractice and irregularity and all criminal activities. All reported breaches remain under active multi-agency investigation, and appropriate sanctions, including result cancellation and possible center deregistration, will be enforced in accordance with the KNEC Act. Take this opportunity to inform the country that the fee structure in this new education system has not changed. The fee structure remains as stipulated in the Kenya Gazette of 2015. Fee has changed. The structure of the fees has not changed. The amount of capitation has also not changed. We are paying 1,500 for primary, 15,000 for junior school, and 22,240 for senior school or for secondary schools. So that fee has not changed. That was a misunderstanding of the guidelines because they did not refer to the second part of what was in that particular guideline, because it referred to the Kenya Gazette of 2015, which is currently in operation. Atongoi anene ma ũiiti silikalĩnĩ syonthe 47 sya kaunti mevo maminista nĩmakomanĩte Ilovi kĩkalonĩ kyoo kya kĩla mwaka kũthoima na kũoany'a na kũkunĩkĩla matambya ala silikalĩ syoo syosete nĩ kana kwaĩlya ũiiti wa mbanga sivitalĩnĩ syoo. Maineenea kĩkalonĩ kya mĩthenya ĩlĩ na kĩla kĩũthela kwĩ ũmũnthĩ kya ikundi ya kũnengana ũtao ĩũlũ wa ũiiti wa Emergency Medicine Kenya Foundation, maminista aa nĩmaweta silikalĩ mbingĩ sya kaunti oyu nĩsyonete vata wa kũtw'ĩka ũiiti ũũ wĩ mwanya, ateo mathĩna ma budget nini na kaunti mbingĩ kwĩthĩwa syĩ nene mũno kũtumĩte mateethĩwa na ambulance sya kwĩana kũvikĩa kĩla mwene nthĩ ĩla vata waumĩla. The largest county. Marsabit County. As a county, we have trained, the team is being headed by the Director Medical Services. My brother from Kainuk. Currently, we have a very road networks. And as part of leadership and governance, realized 3 years ago is there was a lot of progress that was happening in various counties around emergency medical care. And we thought, why not bring all these counties together to discuss their progress, their successes, their challenges, and allow for sharing between the different county governments to allow them then learn from each other. And after the first conference, it was so successful that a lot of counties learned a lot from the counties that are already succeeding in setting up the emergency healthcare services. I can tell you, as we speak today, at least over 10 counties have well-established structures around emergency healthcare services, and of course, there's still a lot of work to be done. Our casualty at Machakos Referral Hospital handles a workload of 4,500 patients every month, and 30% of those numbers are as a result of road traffic accidents. As a result of trainings that have been done, especially to the boda bodas, because those are people who are the first responders at every emergencies. We have been doing a lot of capacity support for them, and that network has been able to help us improve on our response. Recently, we had a very good success story of a referral that we coordinated as a EMS of a conjoined twins. They are delivered at Kilifi County Referral Hospital on Sunday through cesarean section at 36 weeks, 5 days old, with a multidisciplinary team of a gynecologist, pediatric surgeon, and a pediatrician. And one thing which we've never done is having an incubator inside the ambulance. It's the first time we've done that, and it was successful because the incubator made sure that the neonates got the warmth that they needed, oxygen, fluids, and we successfully transferred them to Kenyatta National Hospital. You don't need to be put on a boda boda. You don't need to be put on a Probox with people who do not know what they are doing. You need a trained personnel who'll come pick you up. This unit was formed to ensure that we improve our emergency services, and not only emergency services, to make sure that we improve our pre-hospital care and our hospital care. We're also doing with other cadres that has, that Nĩ kana kũkĩlya maũndũ ma ũtandĩthya kwĩ atandĩthya ma indo sokonĩ wa Tala, yu mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya atandĩthya sokonĩ ũũ Michael Ngao nĩwaweta kana ve vata mũvĩa wa ũtandĩthya na wa maviasala manini kauntinĩ ya Masakũ ũkaendeea na kũkwata mbau atandĩthya kwa kũmaĩlĩlya mawĩthyũlũlũko kwa kwaka kĩwanza kyoo kya ũtandĩthya. Ngao eweta kana kĩwanza kĩĩ kya Tala kĩthĩĩtwe kĩte na mwanya mwĩanĩu, na ve vata kĩananw'e nesa na ĩngĩ kwĩkĩwa wiio nĩ kana kũtetheesya kwaĩlya ũseseei wa atandĩthya. Ĩtambya yĩla yosetwe nĩ silikalĩ ya kaunti ĩno iwanzanĩ mbingĩ sya ũtandĩthya. Mbua nĩyambĩĩie mĩtaũ yitũ, twasie Lindwe ĩla yĩ vaa katĩkatĩ ĩkwĩsĩla kĩw'ũ, na novo indo ikeie ũtũlĩkĩla. Ndĩnesa ĩsa ũseũvw'a. Tĩumya wĩtano kwa silikalĩ, county government, ĩla yũngamĩwe nĩ Her Excellency Wavinya wa Ndeti, atũmane sokonĩ ũyũ ala maĩlĩte kũka ũtũsyaĩsya soko ũyũ. Ona nĩtũnawetete kana masoko ala angĩ nĩmaiĩiwe. Soko yĩu witũ watiiwe wĩ w'oka, ndwaaĩsa kwiĩwa, na twatianĩw'e vaa na kĩko, na tweetana nĩ kenda valũngwe, tũyaaĩsa ona vailũngwa. Ĩngĩ nĩtwookie tweewa kĩwanza kitũ nĩkĩakwa maovisi, maovisi mooka mekala mataaĩsa kwakwa, matiwa mailiu, tethaa kawanza kanini vyũ, vala tũvivinyanĩte mũno vyũ. Mĩtaũ ĩno yĩ vaa nĩvo vakeie ũtũlĩkĩla ng'ombe, ũkethĩa ng'ombe sitũ nĩtũkũthi asara. Mavuti ala makuĩwe vaa, ng'ombe sitũ ila syĩ vaa syĩthi ilika mathangũnĩ asu ikambĩĩa ũya, na with due time iyambĩĩa kũkw'a nũndũ wa ũya kĩko. Kwoou tĩkumya wĩtano, etha ĩvatonyekana, soko ũũ witũ ndũkosiw'e na ũthiĩwa nĩ kenda wĩkale masoko ala angĩ. Na ĩndĩ ĩũlũ wa soko witũ, syana kwavungwa sukulu, syana syũkie sokonĩ ũyũ kwa wingĩ vyũ. Nĩenda ũtavya asyai ala me surrounding area, asyai ala twĩ vakuvĩ, me vakuvĩ na soko yĩu witũ wa Tala, mavetange syana syoo vaa, na ila ingĩ syumĩte vaasa. Nĩenda kwasya syana tũiyĩtĩkĩlya syũke vaa, silike masomonĩ, na asyai mũisisye syana, nũndũ ona soko witũ nĩwiĩwe nĩ silanga, na nĩ hatari mũno kwa syana ila sikũka vaa, nũndũ ĩla tũkosembany'a na i syana, nĩ risk mũno sisyoka ũthi ũlika vaa kĩw'ũnĩ, na tũyĩtha na ikw'ũ kana unnecessary deaths. So, tĩumya wĩtano kwa syana ila syĩ vaa, syĩvetange vyũ. Na ĩndĩ, ndienda kũea ngewa ya ũng'ei ũla wĩ sokonĩ, ũla wĩ kw'o wa indo, mbũi na ng'ombe, na malondu. Kwĩ na ũng'ei mwingĩ, andũ ala mevundĩisye kwosa ng'ombe na mayĩkĩa Proboxinĩ, mbũi ikuwa na tũmota iyĩkĩwa ngovia. Twenda kwasya mĩthenya yenyu nĩ mĩtale, nũndũ tesa kũkwatya ũyĩte, nĩtĩĩsa ũvambana naku ũndũ vatonyekana. O vau mwanyanĩ ũsu nĩvo tũkumya wĩtano kwa silikalĩ, tĩkale tĩinewa security, nĩ kana naitũ takwata kĩng'ei kyũyĩte mbũi kana ng'ombe, tĩkakĩnenganĩle kwa mĩtũkĩ, nũndũ kyalekw'a vaa nakyo nĩ kũaĩwa vaa kwa mĩtũkĩ. Ndũkathi vaasa, tũsyokethĩtye na maũvoo angĩ ala tũkũmbanĩsye nthĩnĩ wa mesa itũ ya maũvoo. Maisha nĩmatonya kũũvyũvĩa, ĩndĩ wĩ mũndũ wĩna akili, no nginya wĩthe wĩsĩ kwamba masinga. Nĩnĩsĩ ũthambya nyũmba, ngathambya ona ikoni, ngathambya ona wenda syana ithambye, no nĩtonya ũthambya ona ngũkũ, ona ng'ombe, ona masilia, kĩla kĩndũ kyonthe, ona naku ũwendeew'a, no nũthambye. Vai kĩndũ kĩthonokete kũtata na wendi wa kwĩyaĩlya maishanĩ. Kũthama kasilia kamwe. Ũsu nĩw'o mwambĩĩo ũla mũseo. Nũtonya ona ta vate kĩndũ. Ĩsilia yĩu yĩvolea nĩmokaa makatuka masilia 10. Maũndũnĩ maku onthe, ĩkĩĩthya nũsongete na mbee, nũndũ vamwe vatũawa nĩ ĩvia. Ta ũsu waona ithi vandũ vate kĩndũ we. Mama ũsu endaa mbesa. By the way, na kavointi vau. Ikana nake kamũndie kaetha no kamũndete kala kaũmbĩta mũndũ. Saa ingĩ mũndũ nũvĩtasya matambya maishanĩ na aivalũka, ĩndĩ kũsindwa kwa w'o nĩ kũendeea kwĩkala vala wavalũkĩla. Nĩkwĩa atĩĩ, kĩthetheesyo kĩ mũka, na vai ũtukũ ũtakyesa. Ũũ ti w'o thimbũ, ũũ ti w'o thimbũ. Yu kũu ĩ ninyoo nĩnĩkomie kũu ĩ, asyai makwa nĩndiũmathi ava, nake mama ĩwe wĩthwa aakanĩte. Kase tũmwĩsĩ nesa, nĩ mũsoli na nĩ kamũndũ ka mĩtũlyo na kwĩkyokya. Kase avikie vau ata? Twĩawa mbũi nzaũ ya yeneke. Kase nĩwonekie aivilany'a mbya na vavindw'a. Tũtambany'e na Kase ĩtambya kwa ĩtambya kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Edition ya katatũ ya Gavana Wavinya Ndeti Cup Football Tournament tieno. Watu wangu wa Machakos, are you ready for Governor Wavinya Cup? Kuma matukũ 20 ma mwei wa 9, twendete nginya grand final ĩla ĩkethĩwa matukũ 13 mwei wa December. Na nĩ kuma ward level, mũsindi ndasema na silingi 20,000, first runners up akathi na silingi 10,000. Lilikana nĩ aũme kana nĩ imwana o ũndũ ũmwe na eĩtu. Nthĩnĩ wa sub county level, mũsindi ndasema na silingi 200,000, first runners up silingi 100,000, na ĩndĩ nthĩnĩ wa grand final, wina kana mũsindi asembe na silingi milioni 1, first runners up silingi 500,000, second runners up silingi 200,000, o ũndũ ũmwe na third runners up silingi 100,000. Tupatane uwanjani as we cheer our teams and nurture talent. Amũika na ala mendete mũvĩla, tũisisya inengo syoo, o ĩngĩ tũkavanda mĩtĩ, na o ĩngĩ twĩthĩwa na ĩvuso ya mental health sessions. Gavana Wavinya Ndeti Cup third edition, tuimarishe mazingira, tucheze ball. We nũmantha sukulu mũseo, ũla ũnenge mwana waku kĩsomo kĩseo, kyusũĩte ũtũĩka, ũla wendekethetw'e, ũseseei vamwe na mawĩthyũlũlũko matheu na maĩlu kwa amanyĩw'a? Ndũkamanthĩthye yĩngĩ. The Ultimate Leader Mumando Hills Academy yĩ vo kwondũ waku. Twĩ na mawĩthyũlũlũko maseo ma kĩ-ũmũnthĩ na nyũmba ntheu sya ũkoma kwa amanyĩw'a ma imwana na eĩtu. Sukulu witũ nĩ mwĩtĩkĩlĩthye kũnenga ũthei kwa amanyĩw'a ma kũkoma kana boarding kuma grade 4 kũvika grade 9, o ũndũ ũmwe na amanyĩw'a ma kwĩnũka kana day scholars. Imanyĩsyo sitũ ilĩ ikwatĩkanaa Century Park, mũsyĩnĩ wa Masakũ, o ũndũ ũmwe na Mumando, syonthe syĩ kauntinĩ ya Masakũ. Nyũmba sitũ sya kũkoma iseũvĩtw'e nesa na ikombany'e nesa na itanda nzeo, ngũa sya kwĩvw'ĩka, kĩw'ũ kĩvyũ kana hot shower, vamwe na kũndũ kũseo mawĩthyũlũlũkonĩ maitũ, kũnenga amanyĩw'a mwanya wa kũthyũmũa kĩthitonĩ kya kũtw'ĩkĩthya mũmanyĩw'a waku kwĩw'a e mũsyĩ. Kĩmanyĩsyo kitũ kĩ na mbasi sya kwĩana, kũĩkĩĩthya ũkui wa amanyĩw'a ma kwĩnũka kana day scholars nĩweethĩwa wĩ na ũlaisi. Ĩngĩ nĩtwĩkaa nesa mathaũnĩ ta ballet dance, taekwondo, skating, ball games, volleyball, ludo, scrabble, chess, music and drama, katĩ wa mathaũ angĩ maingĩ. Amanyĩw'a maitũ nĩmatanĩaa malĩu maseo na mena ũsũvĩo wa kwĩana kũmanenga vinya kĩla mũthenya. Vaa The Ultimate Leader Mumando Hills Academy, twĩna modern science lab, equipped library, fully functional computer lab, syonthe kũtetheesya mwana waku. Sukulu witũ wa Mumando Hills Academy nĩw'o ũtongoetye kwa mawalany'o maĩlu ma kũsomea vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ. Ĩyandĩkĩthye kwondũ wa wosani wa mwei wa mbee kana January mwaka twendete wa 2026. Kwa maũvoo mbeange, neena naitũ oyu kwĩsĩla nambanĩ ĩĩ, 0740776531. The Ultimate Leader Schools, education is the light of life. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukali, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya Kwambĩlĩlya matukũ 3 mwei wa 11 twĩ Kibwezi kũthengeana na Tumaini Clinic kwa Chula sivitalĩ, wa kelĩ matukũ 4 twĩ Tala kũthengeana na Flavors Restaurant katĩ katĩ wa Total Petrol Station na East Mart Supermarket, wa katatũ matukũ 5 twĩ Matuu Stage kwa Kinatwa Sacco Booking Office kũthengeanĩa na Matuu Mart Supermarket, wa kana matukũ 6 twĩ Kitui Muli Mall, ngolova mbee ovisi namba 54 kũng'ethanĩsya na vengi wa Equity, wa katano matukũ 7 twĩ Masaku Complex Inn kũthengeanĩa na Rafi Supermarket kũthengeanĩa na Cooperative Bank, na wa thanthatũ matukũ 8 twĩ Mũtomo kwa Francis ya Ndamutha Stage ĩtina wa Frajan Supermarket. O ĩngĩ, wa thanthatũ ũsu matukũ 8 twĩ Ilovi Mũlolongo kũthengeanĩa na Automart Supermarket ĩtheo wa 3Ds Hotel kwa flyover ya Yellow. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masakũ, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722 100 900, kana 0788 442255, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710 99 00 88. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Agreed areas of immediate collaborations and interventions, transfer of long-stay containerized cargo. All long-stay containerized cargo at the port will be transferred to customs licensed peripheral facilities as follows. When I say long-stay containers, they are containers more than 21 days, that is under custom warehouse. Containerized cargo destined for Mombasa will be transferred to CFSS for final clearance. Containerized cargo destined for Nairobi and other upcountry destinations will be railed to Nairobi ICD for customers to undertake clearance process. Containerized cargo destined for Uganda will be transferred to Naivasha Inland Container Depot for customers to undertake clearance process. In a bid to encourage evacuation of containerized cargo, KPA and KRA will waive 100% of accrued storage and warehouse rent for long-stay containers upon lodgement of waiver application by the affected customers for a period of 30 days, beginning today. Considering the prevailing circumstances, the shipping lines are directed to waive container detention and accrued demurrage charges for the exercise to be successful. All primary port charges, shipping line fees, and statutory taxes shall remain payable. Ndiũnengelelya maũvoo asu mamina na ũvĩtũka nĩ kana ũngamĩi wa maũndũ ma kĩsukĩonĩ Kenya Ports Authority na ũla wa wosania wa koti wa KRA nĩwatangaasa kũkwatĩanĩa kwĩkĩĩthya ũthũkũmi mwaĩlu wa mĩio kĩsukĩonĩ kya Mombasa ũvyũkĩte na kĩkalo kũtwaĩĩw'a katĩ wa atongoi kuma kwa President vamwe na atai ma maũndũ ma economy kĩla kyavikĩwa nĩ ene ianda ma kĩsukĩo kana port. Measya kĩĩ nĩkĩũtetheesya vanene kũola mũisyo wa mĩio kũthamĩĩw'a isukĩonĩ ingĩ na kũelekewa kĩsionĩ kya Dar es Salaam kĩla kwa oyu kĩvinge kwa ĩvinda kumana na nduthi ila syĩkũmbĩlĩte nthĩ mũtũi ya Tanzania. Tũsonga na mbee na maũvoo maitũ nĩ kana nthĩ ya Kenya na ĩla ya Qatar siendeea kwĩthĩwa na ngwatanĩo ndũmu ĩla ĩlũlũmĩĩtwe nĩ ndaĩa na mawoni ma vamwe. Aineenea Doha kũu Qatar, President William Ruto nĩwaweta kana ũneenany'a ũla matwaĩĩsya wĩkonetye ũndũ wa kũthanthasya maũndũ ma kĩũtandĩthya vamwe na kũmantha isio sya maendeeo ila matonya ũkwatĩanĩa maũndũ ma wĩnzi wa mavia me lato, maũndũ ma mĩkũmũkanĩlye ya kĩũmũnthĩ katĩ wa maũndũ angĩ. Nĩ mũvea mũsyaĩĩsya nũndũ ũsakũa kwĩloela vilingi wa maũvoo. Nĩkwendea ũsyaĩĩsya mwaĩlu wa ilungu ila syatelya vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩtawa Betty wa Mwanya, tinda nesa.